Tato, pobaw się ze mną. Zaraz. No ale tato! Mecz leci. Dobra. Ojej. Kto jedzie tak późno wśród nocnej zamieci? To ojciec z dziecięciem, jak gdyby wiatr leci. Chłopczynę na ręku piastując najczulej, ogrzewa oddechem, do piersi go tuli. Hej, na co się tak gapisz? Słyszałeś to, tato? Niby co? No ten głos, ten król! A daj mi spokój, nie ma na to czasu. Dobra. Nie! To kiepsko, bo my mamy! Co to jest? Jakaś książeczka dla brudasów i pedałów? Dosta! Z takiego czegoś wyrasta się w przedszkolu! Dosta! Spada! Zapomniałeś tego! Powiedz mi, co robisz? Co tam? Nic! A, to spoko. Tylko nie wypadnij. Tylko na tyle cię stać? O co ci chodzi? O, chociażby cień zainteresowania moją osobą! Nie jestem twoim kolegą, nie krzycz na mnie! No, ojcem też nie za bardzo! O co ci kurde chodzi? No, nie wiesz, jak zwykle nie wiesz! Ty nigdy nic nie wiesz! Mam to gdzieś! Nie będziesz do mnie mówił tym tonem! Yeah. Mój synu, dlaczego twarz kryjesz w dłoni? Czy widzisz, mój ojcze, król Olszyn w tej stronie? Król Olszyn w koronie z ogonem jak żmija! To tylko, mój synu, mgła nocna się zwija. Chodź do mnie, chłopczyno! Zapraszam najmilej! Pięknymi zabawki będziemy się bawić. Chodź na brzeg, tam kwiatki kraśniają i płoną, a matka moja da ci suknię złoconą. Mój ojcze! Mój ojcze, czy widzisz te dziwa? Król Olszyn do siebie zaprasza i wzywa! Nie bój się, mój synu, skąd tobie te dreszcze? Chodź do mnie, chłopczyno, poigrasz z rozkoszą. Mam córki, co ciebie czekają i proszą. Czekają na ciebie z biesiady nocnymi. Potańczysz, pośpiewasz i zabawisz się. Mój ojcze, patrzaj! Gdzie ciemno, król Olszyn ma córki, chcą bawić się ze mną! Nie bój się, mój synu, ja widzę to z dala. To wierzba z tych stare gałęzie rozwala. Chodź do mnie, chłopcze, dopóki masz wolę. Gdy po dobroci nie pójdziesz, toć gwałtem zabiorę. Mój ojcze, ratujcie dziecinę! Król Olszyn mnie dusi,
mnie słabo! Ja ginę! Podać rękę aniołowi i uciec stąd z całych sił swoich. Ojcowi bolesno, on pędzi jak strzała, na rękach mu jęczy dziecina omdlała. Dolata na dworzec, lecz próżna otucha, na rękach ojcowskich już dziecię bez ducha.